Jadi dung lama tua si Ishak gambun na mata na gawe dijau masih Esau anak na si hahani ninna mamadok ibana aliabag disodoau ninna mangalusi ibana dung ini na si Ishak ma ida ma nunga matuau dakubo tuari hama mateku ote buat maula-ulam panakatanmu duot siomu jalalau maho tu harangan bugu madiau sada jut rabba jala pauli diau tipak si panganon lomo ni ko haki tungi buat tuau asau pangan asadi pasu-pasu to dikuho tagan somare do beau alai di begi si Rebeka do patok ni si Ishak tu si Esau anak nai jadi bahat masih Esau tu harangan magbugu jugut rabba si buanon na donge ni nasi Rebeka ma tu si Jakob anak nai boti mai nunga ubege patok ni amam tu si Esau hahami ninado boa diau sada juhud rabba jada pauli tipak si panganon lomo ni kohaki asau pangan asau pasu-pasu ho di jolo ni Adonai tagan somate do beau ope ale amang tangion masora kon tengok tu na hudokon tu ho lau mane ho tu capara ni biru-biru cara Arab diau siani anak ni habing tugal dua anak na halayana asau pauli bain si panganon ni amam silomo ni kohana homa maboa ni tua mam asari pangan asa ho di pasu-pasu tagan somate do pe ibana alai ni nasi Jakob ma tu si Rebeka inanai idama gabuto do da hahang si Esawi ianggo au joma na limus do ate tung di jama damang au maun jadi songon na pau-tau ni bana au di kohana gai pagohon tugu-tugu au tu au dada pasu-pasu dong ini na inanai mamad to kibana tu au pe tugu-tugu na tu hoi aliamang asal ditangi okoso kaki lau maho se alap madiau jadi lau maibana mangalap jadi jala dibuan tu inanai dongi di pauli inanai masih panganon silomo ni rohani amanai dongi di pabuat si Rebeka ma aka ulos ni si Esau anak nasi hani akan naumuli akan napiniop na di jabu jala diolos tu si Jakob anak nasi apudani gotu tangan na dohot tugukung na somapoli dilakapot tu bubak ni anak ni haping tu gali tungi di dihon masih pangano na tabui dohot sagu-sagu na pinauli nai tipak tu tangan ni si Jakob anak nai jadi topot ma ama nai didok ma oba aliamang disodoa udina diso isi dohu alianaha dongi ni si Jakob ma matok amanai au masih Esau buah bajum nunga uba ulis songon na didok mi tu au wahe hudul calapangan sian na hubugon asal tupak todim au alai nasi Ishak mamatok amana alai nasi Ishak mamatok anak nai beado pabain mi alianaha ombe na tibu dapot ako Adonai de batam do majuk pakoni tu au ninna jadi ni nasi Ishak mamatok si Jakob pajonok matuson alianaha asau dada piho manang natutu anakku si Esau ho manang dang dongi di pajono si Jakob ma tu si Ishak amanai cari dong di jamai bana didok ma ianggo soaga si Jakob do ali anggo tangani si Esau do la songoni do itadai bana alai jabuton do tangan nai songon tangan ni si Esau hahanai jadi pasu-pasu mai bana dongi ni nasi Ishak ma hodo tutu anakku si Esawi au ma tutu ninna dongi ni nasi Ishak ma atong boan matu labukon alianaha asau pangan sian nabi nogom asari tepak todiku ho jadi pajonok matu labungna gawe mangan ibana ribuan mador anggur ibana gawe diminum donggini nasi Ishak ama naima matok ibana ua pajonok ma jala umau alianaha jadi di pajonok ma jala di uma amanai jadi dianggo si Ishak ma uap ni akka ulos nai jala di pasu-pasu ibana ni nama ida masuk bokot uap ni capalan na pinasu pasu ni Adonai uap ni anaki sadi don di batama tuhon nabung nasian benua kicang dohot ano na magmiak asa kodang dohot anggung
ikon mangol itu ho ma aka bangso cara maksoba tu ho aka maga sai ho magaja ni aka haham dalam maksoba tu ho aka anak ni nam onna bugam aka na bukai ho cara poton basu aka nama masu ibana pe tipak ma di paulisi panganon cala dibuat tu amana cala ridok madok amanai hehe maho ale amang cala pangan sian na binugu ni anak mi asa ditumpak to dimau jadi nasi isak amanai ma madok ibana ise doho si Esau anak buah baju mdoau dinna jadi tak songgok situ tu masih isak di dogma atong ise do pagbugodeng nama buan binugu na itu au as gabe hupangani takan sogoho jala nungau pasu-pasu ibana nunga satu ibana pasu-pasui jadi dong dibege si Esau kahata ni amanai dipanggil masuk warana mengaku badak jala habuk situ tu kohana di dogma madok amanai se pasu-pasu madoho tau ale amang ala ni na amanai ma nunga goanggim akal dibai ma buat pasu-pasu leak ma dibain goang na si Jakob ai nunga 2 hari au dihupa nunga dibuat ian sahalaku si haan pasu-pasu na diau pe nya diau iat pe nunga dibuat dongi di dogma bea danga dong di piopo pasu-pasu diau dong ini nasi isak mamang alu si Esau ida ma nunga upabak ibanah gabe gajam jala nunga upada tu ibana sude rakahahana bain na posona nunga utupak koneme dot anggu tu ibana ahado bebahe no kutu wali ama dong ini si Esau mamadok amanai ai hola sasadai do pasu-pasu male abang sai pasu-pasu mado tahu ale abang jadi panggil si Esau masuk warana tu matangis dong ini nasisak amanai mamang harusi bana atong dang mang miyak tanu inganan bisogot jardang dapotan nabuk sian banua gejang jala po damu hangolu hononmu jala madapot yang kipu alai ai molo sai magukil ho sai na gutunon budo augana sian kukum musogot dongi sogo si tutuma kawani si Esau mida si Jakobi ala pasu-pasu napi nasu pasuo ni amana itu ibana gabe ni nasi Esau ma di bagasan rohana lam jonok nama ari aka ari paradungan ni damang ai bunua kumanggiku si Jakobi abe tak bautik matu sekebeka akahata ni si Esau anak nasihani jadi suruh mamajau si Jakob anak nasiapuda ni nina namandok ibana ida mandunga ditai haham si Esau maktu boluhod pambain mi naing bunuon na ho orpi aliana ha sai tangior maswakon bokat maho dituntu hakan manopo sila bani botoki sokan tu ibana maho manang pigari yon leleng na pai mamobun rimas ni haham pai mamula rohana mida ho jala dihalupau na binai mitu ibana dongi husugu pe mangalapi hosiani buasa matunga goan sinua tunas na dua si buasa matunga goan sinua tunas na dua si magdunga udina sadari dungi ni nasi Rebeka mamatok si Isak mahap au di hanguluan di ben akabogu hedi molo dohot muse si Jakob mabuat aksiat akabogu hedi ben jolmana songot akai dion boh ni isi ni tanoon buasa ikon di hanguluan be buasa ikon di hanguluan be au